Pemirsa, tercatat lebih dari 50 orang guru wan tenaga pendidik nang mengajar di Satuan Pendidikan Sekolah Menengah Atas meninggal dunia akibat terdampak COVID-19 di Kalimantan Selatan. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan pun berupaya menjaga kesehatan bubuhan tenaga pendidik ini dengan memberikan vaksin COVID-19 nang hingga wayah ini sudah mencapai 90%. Pemirsa, berikut habar lengkapnya. Tercatat lebih dari 50 urang guru wan tenaga pendidik nang mengajar di Satuan Pendidikan Sekolah Menengah Atas meninggal dunia akibat terdampak COVID-19 di Kalimantan Selatan. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan pun berupaya menjaga kesehatan bubuhan tenaga pendidik ini dengan memberikan vaksin COVID-19 nang hingga wayah ini sudah mencapai 90%. Kabid Guru wan Tenaga Kependidikan Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan Abdul Rahim wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Senin 16 Agustus 2021 medahkan, sudah ada sekitar 8.000 lebih guru wan tenaga pendidik nang telah divaksinasi COVID-19 tahap pertama maupun kedua nang dilaksanakan oleh masing-masing kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan dengan bekerja sama dengan Dinas Kesehatan setempat. Untuk di Banjarbaru, bulan ini tenaga pendidikan nang sudah tervaksin mencapai 100%. Menurut Abdul Rahim, jumlah guru wan tenaga pendidik mulai dari SMA, SMK, wan SLB negeri wan swasta di Kalimantan Selatan ada sekitar 11.000 lebih, namun nang sudah melakukan vaksinasi sekitar 8.000 lebih, sehingga masih ada sekitar 2.000-an guru wan tenaga pendidik nang balum melakukan vaksinasi. Masih adanya guru wan tenaga pendidik nang belum melakukan vaksinasi, ujar Abdul Rahim, lantaran memiliki penyakit bawaan. Selain itu, masih kurangnya persediaan vaksin COVID-19 di Kalimantan Selatan. Abdul Rahim berharap pemberian vaksin kepada seluruh guru wan tenaga pendidik di Kalimantan Selatan ini bisa mencapai 100%, sehingga jika nantinya pemerintah kembali memberlakukan pembelajaran tatap muka, seluruh sekolah sudah siap melaksanakannya. Berapa persen dari vaksin? Kalau untuk vaksin persiapan PTM itu, yang belum vaksin itu sekitar 8.800-an lebih lah. Sekitar itu, sekitar hampir jumlah guru kita ini kan baik PJJ maupun itu 9.000. Kalau ditambah swasta itu hampir 11 ribuan. Hampir 11 ribuan. Jadi sudah 90 persenan yang sudah divaksin. Mudah-mudahan untuk persiapan PTM ini dapat berjalan dengan lancar. Itu baik itu vaksin pertama dan kedua pada satuan pendidikan SMA, SMK, dan SLB sudah